tarta cremosa de queso y turrón de Gijona. Ojito a este postre, que es muy, pero que muy sencillo y está tremendo. Comenzamos poniendo ralladura de limón en el vaso americano. Agregamos la leche, el azúcar, los huevos, la maicena, el queso y el turrón cortado en daditos. Batimos todo muy fino. Forramos de papel de horno una olla. Por dentro, claro, que si fuese por fuera sería una tontería muy gorda. Vertemos la mezcla dentro y nos vamos al horno durante media hora a 175 grados. La clave es que quede dorada por fuera y bamboleante por dentro. Como acompañamiento haremos una salsa sandunguera, esta vez de chocolate amargo. Levantamos el hervor de 300 gramos de agua y ponemos las semillas de anís, un toquecito de jengibre molido, esencia de vainilla, una cucharada de cacao puro en polvo y vamos varillando para que se mezclen todos los ingredientes. Añadimos el chocolate negro y a fuego medio, sin dejar de varillar, vamos cocinando hasta que espese. Una vez desmoldada la tarta templada, quitamos el papel de horno y servimos un triangulito para emplatar. Añadimos un poco de salsa de chocolate amargo y decoramos con almendra laminada. ¡Tachán! Tarta cremosa de queso y turrón de Gijona.